Reit, dyn nôl y gegin. Lisa, beth sy'n neud i ni i gloi pwdin bach? Fel ni'n sôn gynharach, ond sydd fath y bwdin? Wel, hydrefol, to, cysurus, ond hefyd yn defnyddio lan popeth sydd gyda chi. A mewn un potyn eto? Wel, sort of mewn un potyn. Mewn un potyn o hana? Wedi fyny pa potyn i chi'n defnyddio yn y man cyntaf. Ond, fel gwelwch chi, dwi'n casau gwastraff. Os oes yna rhywbeth yn ofer, mae fe'n mynd i'r compost, ond sy'n mi cystal a bwyta fe yn y man cyntaf. Felly, os oes ffrwythau gyda chi nawr, os oes plwmiau gyda chi ar y cod a maen nhw'n disgwyl tymed bach yn bwdwr, does dim byd yn bod. Chymod, os mae rhain yn oce. Ond bethau hwnna wedi cleisio, dim byd yn bod o gwbl mewn haneri fe, taflu'r darn sydd wedi cleisio a defnyddio'r gweddill. So beth dwi'n ofnadwy efo fala, os mae fala wedi cleisio, dwi'n bita o gwbl. Dwi'n gwybod, mae'r trwm henni, dwi'n gwybod pam mae'n trwy ddweud. Bydda'n crafu'r pwysyn bach nof? Dwi'n gwybod ddylsyn ni, ond dwi'n methu. Wastro. Mae'n blant yn llwgu o'n gwneud. Sori, dwi'n gwybod. O'n i'n mynd i weid, fi'n llai tigrau bod ddim wastraff yn tŷ chi o gwbl, a pa cynnau bwyd wastad yn edrych yn dda, siar o Wel, wedwn ni ddim byd. Sim dal, plant yw plant y diwedd y dydd, ie. Yn union, pawb yn clas gwahanol. Ie, yn gwybod. Felly, beth sydd gyda fi fan hyn, yw'r plwmiau coch, tywyll, y rhai, mae'r rhain yn dod o'r ardd, hefyd fale, gallwch chi i blicio nhw, neu jyst defnyddio un o'r rhain i fynd dros y top. Sydd yn licor teclyn bach na. A di sôn fan hyn, unrhyw fath a fala gallu camdrioni hwn? Unrhyw un. Wrth gwrs, os ych chi'n defnyddio rhai coginio, fwy o siwgr, ar gynnig gwaniaeth. Dwi'n hyneru rhain tamed, trenu'n iawn, agos un o'r rhain, gyda 2 mesur, un ar gyfer darnau mawr a un ar gyfer darnau bach, achos dwi'n gynnwyd tymed bach yn llai o faint i'r pwdin yma. A wedyn dwi wedi clai rhain yn barod. Os ych chi ddim yn hoff, neu chi yn ffindo fe'n anodd i gael y garreg o'r canol, does dim byd yn bod, byddwch yn ofalus, dylen ni fod yn torri lawr bob amser, ond mae gwragedd a gwir a mam gys a tyrcys yn gyfarwydd a celleddu hunain, byddwch yn ofalus, ond dim byd yn bod, a jyst torri o gwmpas yr canol. Chi'n modd, allwch chi fita'r darnau os chi am. Dodi'r enw'r pwding, Lisa, Cobbler. Cobbler. Fi'n clywed am Cobbler. Wel, meddyliwch am, fi'n siarad am ti hwn fel, gyda plant, fel compot neu fel stiw ffrwythau gyda sgon. Feddyliwch am sgonen. Na gyd wedi gwneud fyna, dod i bach o fenyl mewn fyna a wedi ffrio fe yn y man cynta mwyn twymo'r cyfan gynta a wedyn ysgadael nhw i feddalu tymed bach yn ei gwres eu hunain ac yn yr sydd. Ie, yn gwmws. Wedyn, yn sydyn reit, jyst defnyddio bach o flawd hunan godi, fel sy'ch chi'n neud â sgonen, bach o fenyn, so fan hyn mae gyda fi 250 o flawd a 120 o fenyn. Ond chi'n beth, does dim eisiau mesur hyd yn oed. Bydden ni jyst, chi'n yn dod i fe mewn, chi'n moyn gweld lliw y menyn. Felly, os ych chi'n gweld e braidd yn wyn, dodwch sy'n bach fwy o fenyn, ie yn gwmws. A wedyn, wneud hwnna'n fras fel yna, tan bod chwilo am unrhyw flawd sy'n cuddio yn y gwylod. A wedyn i felysu fe, bach o siwgr brown, a troi hwnna trwyddo to. Os ydyn nhw'n siwgr brown adra, di'r ots di heb siwgr brown neu well cael? Mae'n fwy o flas gyda siwgr brown. Mae siwgr gwyn yn ffain. Bach o powdwr. Os ydyn nhw'n hebddo, mae siwgr gwyn yn di wneud y tro. Odi, dim ond i felysu, na gyd yw pwrpas yr... O be roi ysdi mewn fyna? Bach o baking powder, so rhywbeth i godi yr sgonen tymed bach yn fwy to bob peth yn yr blawd. A wedyn, na gyd yn gwneud wedyn yw dod i dwell bach yn y canol, ychwanegu'r wy a cyfuno'r cyfan. Tan bod y gyd yn dod at ei gilydd. Os ydw i'n llac, does dim gwahaniaeth, gallwch chi jyst i lwyo fe arno a dyna'n gwmws beth nes i fyna neithiwr. Os ydw bach yn sych y cymysgedd efo rwyd, llefrith? Bach yn sych, tymed bach o lath. Ie, neu llefrith fel ti'n gweud. Ie. A mae hwnna wedyn yn mynd ar ben y ffrwythau. Odi, so na gyd i ni'n neud wedyn, gyda hwnna, dod i fe un ochr, petai padell fwy o faint fan hyn a bydd wedi cael tymed bach fwy o amser, bydde'r hynna to wedi meddalu, bydden. Bach o siwgr dros y top, hefyd er mwyn creu blas fanila, bach o'r unwaith fanila. Os gyda chi fanila go iawn, defnyddiwch y fanila, tynwch yr hadau bach i gyd mas a dod i'r hynna mewn. A wedyn, mae hwn yn rhywbeth, mae rhai yn hoff ohono fe, rhai ddim. Dwi yn gwneud tyfu rai dros y blynyddoedd dwytha yma, ond mae'n esgoffa mi sydd o dolyg, de. Odi. Lle dwi'n sy'n cadw allan nes bod cyfnod y dolyg yn cychwyn go iawn. Fi'n licio fe, mae'r gŵr yn obsessed â fe. Fi'n rhoi lot o syniad pan fi'n ei cymbol ar yr afalau. A mae fe'n gret gyda afal, mae fe yn flasu yn cytuno'n llwyr gyda afal. A fi'n cofio pan fi'n ei bwyd yr plant pan nhw'n fach, yn iso fe'n lle i felysu, ti'n bethau fel...
tatws melys a pethau bach fel la, Ie, so na gyd ni'n neud nawr. Dyma lle wedes i sort of... Cinnamon oedd o gyda llaws chi. O ie, cinnamon, sori, wnaethon ni ddim gweud. Nath ni weld y labal, nath ni'n stylu bod chi'n gweld cinnamon. Cinnamon, Na, petai ni wedi ffrio hwn mewn padell gyda dolen metal. So na'n clymu popdi hun. Bydden ni'n gallu dodi'r cobbler neu'r cymysgedd sgon yma ar ei benne, ond dwi ddim. Felly peidiwch a dodi un plastig yn y ffwrn. Dyw e ddim yn mynd i weithio'n dda i chi. Ond hefyd, os ych chi yn defnyddio un o dolen metal a bod e yn mynd i'r ffwrn, byddwch yn ofalus, mae tueddiad bob amser i weld sosban. Fi wedi cael yn ala gwmynt. Ydy. Mae yn y ffwrn, bod e sosban yw e, ond mae rhaid defnyddio rhywbeth i ddala yn y dolen. Mae hwnna'n iawn. Fi'n neud omlet. Fi'n dechrau omlet ar y top, a wedyn fi'n yn y grill wedyn. O, gwmynt o weithiau. Ti'n o'n barod, chi'n join dy fe a ouch. Nawr te, mynd ôl at peidio gwastraffu, os oes gyda chi, dyw rhain ddim yn ei tymor, dim erbyn hyn yn y wlad yma. Ond os oes gyda chi... yn y rhywgell yma, mae'n cael cadw Ie, yn gwmwys, nawr yr amser falle i ddodi nhw mewn pwdin, a just i ddodi nhw fel hyn. Dwi ddim wedi dod i rein yn y ffrimpan, neu bydden nhw'n mynd yn rhy felys. Yn rhy feddal. A mae'n o'r rhain yn gret ar gyfer tynnu'r canol. Mae gen ti'n yn barod, lle ni'n iadach di orffan hwnna, a ni'n ni dynnu llunos, dim os, yn y cefna fwncw rwla. Ie, i ni'n gobeithio bydd llunos fi yn wen o glist i glist am chwarter wedi saith heno yn dathlu, ynddo fe? Wel, gobeithio'n wir, ie. Mae'r rhaglen ni chydig bach yn hwyrach oherwydd y pêl-droed. Pob look i Gymru heno. Come on, boys. Felly mae Alun Williams yn mynd i fod yn clwb pêl-droed Penrhyn Coch ger Aberystwyth heno yma. I gael ymateb y fans sydd yna. Fi siŵr fydd cwpl o wedi cael cwpl o feints erbyn ni. Fydd hi'n rhaglen nos Wener hwyliog iawn. Fi'n sicr, Alun, wneud y siŵr o'n i. Ie, hefyd mae Elin yn Nimbych yn owlydd Eirin yn dathlu y cynheiaf, achos mae'n cyfnodio'ch garwch wrth gwrs ar y funud. Pwdyn bach fel un, Eirin. Ie, wrth gwrs. Dwi'n cael cwmni y comediwr Tudur Owen. Mae fe'n mynd i fod yn perfformio yn y ffwrnes drws nesaf, felly dwi'n cael ei gwmni fe am ryw chwarter awr, dwi'n meddwl, cyn bod yn gorfod mynd wedyn i gamu ar y llwyfan. Ti'n gwybod Owen hefyd, diwrnod Gwen, felly fydd i yn amlwg yn ei lot o hynny gyda Tudur Owen. Gweni a chwerthin, sy'n ni'n meddwl. Hefyd, mae'n ddiwrnod gitar y byd heddiw. Ffaith bach arall. Diddorol. Mae'n ddiwrnod i bopeth yn dod. Felly Arwel Gildas, fyddai'n trafod hynny gyda. Ond y bwysicach oll, dros y deg neu nesa, mae'n amser y blasu. Ydy, mae'n amser am bwding. Mae'n lwyr un. A mae'n amser dyn ni blasu sy'n treat go iawn. A mae llwyth ti fyna. Rwcio hwnna. Dwi wedi clywed Faint yn y ffwrn yn y popdyd hwn? Rhyw hanner awr, tan bod e'n mynd yn eiraidd, a os ydyw e bach yn spongy o dan, does dim gwaniaeth ddim, as mae hwnna jyst yn neud y ddish. Mae hwn yn fendigedig. Mae'r hydre... Wedi cyrraedd. Mae wedi cyrraedd ti ras, mae wedi cyrraedd ti fewn hefyd. Diolch o galon, Lisa, a mae'n gwylio llunas am chwarter wedi saith. Mae, eitha sgon y top di. Sa'i di mynd i'r bit na to. Reit, diolch Lisa. Dyna'r i am hefyd, mae'n mynd i nôl prawn da llun am fai o'r gloch. Wythnos lawn dop arall dyn ni fel arfer. Tipyn o drafod wythnos nesa ar iechyd meddwl gyda llaw. Ie, a byddwn ni hefyd yn dathlu wythnos siocled. Mwynhewch y penwythnos be bynnag dych chi'n neud wrth gwrs, ne? Ie, yn dilyn ni yma ar S4C fydd y newyddion a'r tywydd, ac yna bydd tri lle'r actores Gillian a Lisa sy'n ymddangos yn bang ar hyn o bryd. Ie, ac yna y gêm arferthol fel ni yn sôn, Cymru yn erbyn Georgia. Rhaid ennill os am mynd i Rwsia blwyddyn nesaf. Lle pob lwc i'r ogia. Dwi'n gwybod, da chi'n gallu neud ti. Ie, pob lwc. Yn darllediad yn cychwyn am Han Radio 4, pob lwc i'r bechgyn, a mwynhewch y penwythnos. Ta-ra! Ta-ra!